وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ikhwani fid din rahimakumullah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada malam ini sekali lagi kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita dapat berada di tempat yang mulia ini dalam rangka beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini kita akan kembali mempelajari tafsir, yaitu tentang makna-makna dari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada malam ini memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita. Dan seperti mana yang kita ketahui bersama bahawasanya Al-Quran merupakan huda, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Dan untuk mendapatkan petunjuk Allah Subhanahu wa taala, maka kita dituntut untuk mengenal, memahami tentang petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita akan menyambung kembali ayat-ayat yang kita telah pelajari di dalam kitab Taisirul Karimir Rahman fi Tafsiril Kalamil Mannan yang ditulis oleh Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah. Pada malam ini kita akan menyambung kembali ayat berikutnya, yaitu ayat 49 dan ayat-ayat seterusnya di dalam surah Al-Baqarah. Sebelum kita meneruskan tentang makna ataupun tafsir ayat-ayat ini, perlu kita nyatakan di sini juga ada hubung kaitnya dengan apa yang kita pelajari pada malam ini, yaitu kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala senantiasa diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan terus bersyukur kepadanya. Hal ini dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui beberapa ayat. Di antaranya Allah berfirman, wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitakan kepada kamu, sekiranya kamu mensyukuri akan nikmatku, kata Allah, maka aku akan tambah nikmat-nikmat itu kepadamu. Dan sekiranya kamu kufur akan nikmatku, maka sesungguhnya azabku amatlah pedih. Dan kita telah mempelajari tentang umat terdahulu di kalangan Bani Israel, yang mana mereka tidak putus-putus diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun mereka balas nikmat Allah Subhanahu wa taala itu
bukan mensyukurinya, tetapi mengkufuri akan nikmatnya. Maka Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang dijanjikannya, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid," sekiranya kamu kufur, maka azabku amatlah dahsyat. Ayat yang seterusnya, ayat 49, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adzab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'un min rabbikum 'azim. Wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Sampai situ dahulu. Kita akan kembali mempelajari tafsir ayat yang kita bacakan tadi di dalam kitab Tafsir As-Sa'di, yang mana Syekh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah menyatakan di dalam kitabnya ini, hadza syuru'un fi ta'dadi ni'amihi ala bani Israil ala wajhi tafsil. Kata penulis kitab ini, ayat ini merupakan permulaan tentang nikmat-nikmat Allah ke atas Bani Israel yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala secara detail. Sebelum ini hanya dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala secara ringkas. Nikmat yang Allah berikan silih berganti kepada Bani Israel, dan ayat ini dan ayat yang berikutnya barulah dinyatakan, yakni Allah Subhanahu wa taala menyatakan akan nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada Bani Israel ini ala wajhi tafsil, secara detail, supaya kita lebih memahami tentang apa yang sebenarnya yang ataupun anugerah Allah itu, dan apakah anugerah Allah itu disyukuri ataupun bagaimana. Dan perlu juga kita mengetahui bahwasanya ayat-ayat Al-Quran ini dia merupakan ayat-ayat yang ringkas, tetapi mengandungi banyak maknanya. Kerana bahasa Al-Quran ini merupakan bahasa yang sangat tinggi sastranya ataupun balaghahnya. Satu perkataan ataupun ayat itu pendek ataupun ringkas, tetapi mengandungi makna yang banyak. Oleh kerana itu kita perlu mempelajari tafsirnya, perlu mempelajari tentang maksud ataupun makna yang Allah nyatakan. Faqala wa iz najjaynakum min ali fir'aun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa iz najjaynakum min ali fir'aun, ay min fir'auna wa malaihi wa junudihi. Wa iz najjaynakum, maknanya dan ingatlah, yakni wahai Bani Israel, wa iz najjaynakum, ketika mana dahulu kami menyelamatkan kamu. Allah lah yang menyelamatkan mereka. Min ali Fir'aun, daripada Fir'aun dan pembesar-pembesarnya, dan juga bala tenteranya, yang mana wakanu qabla zalika, yang mana sebelum itu mereka, yaitu Fir'aun, pembesar-pembesarnya dan tentera-tenteranya, yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Sebelum itu mereka melakukan penindasan. Yasumunakum,
su'al azab ay yuwallunahum wa yastamilunahum. Fir'aun ini memperlakukan mereka, menguasai mereka, dan menjadikan mereka sebagai pekerja mereka ataupun hamba mereka. Diberikan kerja-kerja yang berat, kerja-kerja yang begitu berat sekali. Su'al azab ay asyadduhu, dan yang lebih dahsyat lagi, Fir'aun ini yuzabbihuna abna'akum. Fir'aun ini memerintahkan kepada tenteranya agar menyembelih anak-anak lelaki di kalangan Bani Israel. Kerana ceritanya bahawa Fir'aun ini ada di riwayat menceritakan dia bermimpi, mimpi yang buruk, yang akan menjatuhkan dan menumbangkan kerajaannya oleh seorang lelaki. Makanya apabila dia sedar, bangun daripada tidurnya itu, daripada mimpi ngerinya itu, maka dia pun memerintah, kerana dia terlalu takut. Dia amat takut sekali akan kejatuhan kerajaan yang dikuasainya, yang dipimpinnya itu. Maka dia pun melakukan suatu arahan yang begitu dahsyat. Dia memerintahkan agar setiap bayi yang lahir, jika bayi itu lelaki, maka bayi itu dibunuh, supaya khasyata namuhukum. Kerana Fir'aun khawatir bahawa sekiranya ada di antara bayi lelaki itu yang nanti membesar, yang akhirnya akan memerangi dan menjatuhkan kerajaannya. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Sebaliknya, mereka yaitu Fir'aun menghidupkan kaum wanita, maknanya tidak membunuh bayi wanita yang lahir. Wa yastahyuna nisa'akum ay fala yaqtulunahun. Mereka tidak membunuhnya, yaitu bayi-bayi perempuan. Kemudian dinyatakan sini, fa antum baina qatilin wa muzallil bil a'mali syaqqah. Jadi Bani Israel ini dalam keadaan tertekan, baina qatilin, mereka ini dalam keadaan yang tertekan, di mana mereka ini berhadapan dengan pembunuh, yaitu Fir'aun yang begitu dahsyat. Kemudian juga Fir'aun ini adalah ketua dan raja yang mengerah dan memaksa mereka untuk melakukan kerja-kerja yang berat sekali. Untuk tujuan tentulah menghina mereka, menghina dan merendahkan mereka, yaitu Bani Israel. Mustahi ala wajhil minnati alaihi wal isti'la alaihi, fahadha ghaitul ihana. Seperti mana yang kita nyatakan tadi, bahwasanya Fir'aun memerintahkan agar dibunuh bayi lelaki yang lahir, dan dibiarkan, tidak dibunuh bayi-bayi wanita. Dan ini adalah suatu penghinaan, penghinaan kepada Bani Israel. Kemudian famannallahu alaihim bin najati tamati wa igraqi aduwihim wa hum yanzuruna litaqarwa yunahum. Maka Allah pun memberi pertolongan kepada Bani Israel dengan menyelamatkan mereka,
dengan keselamatan yang sempurna. Sebaliknya menenggelamkan musuh mereka yaitu Fir'aun, dan mereka melihat sendiri kejadian itu agar mereka diharap bertambah yakin akan keimanan mereka dan kesyukuran mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan mereka sebelum itu mereka diperlakukan dengan perlakuan yang hina. Mereka dipaksa untuk melakukan kerja-kerja yang berat. Kemudian akhirnya Allah menyelamatkan mereka, yang mana Fir'aun akhirnya mati di tengah lautan, seperti mana yang kita ketahui ceritanya, di mana ketika Nabi Musa alaihi salam bersama dengan orang-orang yang beriman di kalangan Bani Israel dikejar oleh Fir'aun dan bala tenteranya sehingga sampai ke tepi lautan. Di tepi laut, di hadapan mereka lautan yang begitu besar, di belakang mereka Fir'aun dan bala tenteranya yang ingin menghapuskan mereka, yang ingin membunuh mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala ketika itu memberikan pertolongan kepada Nabi Musa dan Bani Israel, yaitu Allah memerintahkan Nabi Musa untuk memukul tongkatnya di air. Maka apabila Nabi Musa alaihissalam melakukan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, maka terbelahlah lautan itu menjadi lorong untuk mereka dapat berjalan merentasi lautan yang begitu dalam, yang begitu luas. Kemudian dikejar oleh Fir'aun sehingga di tengah lautan, maka Allah membalikkan lautan itu sedia kala seperti mana sebelum itu. Maka akhirnya Fir'aun dan bala tenteranya musnah ataupun mati di tengah lautan. Inilah mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Musa alaihissalam, dan juga diberikan pertolongan kepada mereka yang mengikut Nabi Musa ketika itu di kalangan Bani Israel. Wa fi zalikum ay al-inja, yang demikian yaitu keselamatan yang Allah berikan kepada Bani Israel. Balaun ay ihsan, adalah kebaikan yang Allah berikan kepada Bani Israel. Mir rabbikum, dari Tuhan kamu yang maha agung, yaitu Allah Subhanahu wa taala, yang memberi keselamatan, yang memberi perlindungan sehingga mereka selamat dari dibunuh oleh Fir'aun dan bala tenteranya. Manakala Fir'aun telah menerima hukuman setimpal dengan perbuatannya itu, Allah binasakan dia di tengah lautan. Fahaza mimma yujibu alaikum syukru wal qiyamu bi awamirihi, maka perkara ini memastikan kamu, mewajibkan kamu untuk bersyukur. Asyukru, bersyukur dan melaksanakan perintah-perintah Allah. Melaksanakan perintah-perintah Allah. Inilah yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan walaupun ayat ini diturunkan berkenaan tentang Bani Israel, tetapi seperti mana yang kita nyatakan di awal tadi, bahawasanya kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang tidak henti-henti menerima nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah mengingatkan manusia ini, kerana ramai di kalangan manusia yang tidak mahu mensyukuri nikmat Allah, ataupun menggunakan nikmat-nikmat Allah itu pada perkara-perkara yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah nak contohkan kepada kita umat akhir zaman ini betapa umat terdahulu di kalangan Bani Israel, mereka juga mendapat nikmat, bahkan nikmat itu hebat-hebat, sehingga tetapi mereka tidak
bersyukur kepada Allah. Akibatnya nikmat itu dicabut. Nikmat itu dicabut dan digantikan dengan bala. Maka ini bukan saja berlaku di zaman Nabi Musa, tetapi ia berlaku di setiap keadaan, zaman dan tempat. Kemudian kita kembali ayat yang berikutnya, wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum. Yang ini seperti mana yang kita nyatakan tadi, wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Dan ingatlah ketika kami belah laut itu, artinya untuk kamu berjalan, dan lalu kami menyelamatkan kamu dan kami menenggelamkan Fir'aun, dan kamu menyaksikan dengan mata kamu tentang kejadian dan peristiwa itu. Kemudian wa iz wa'adna Musa 40 lailatan summa takhaztumul ijla min ba'di wa antum zalimun. Kemudian summa dzakara minnatahu alaihim biwa'dihi li Musa 40 lailatan liyunzila alaihi at-tauratal mutadamminata lin-ni'amil 'azimati wal masalihil 'amimati. Kemudian Allah menyebut tentang nikmat yang Dia anugerahkan kepada mereka, yaitu Bani Israel. Seperti mana yang kita nyatakan tadi, Bani Israel ini menerima nikmat bersilih ganti, tetapi malangnya mereka ini tidak mahu menunaikan, tidak mahu mensyukuri akan nikmat Allah. Kemudian Allah menyebut dalam ayat ini tentang nikmatnya, anugerahnya kepada mereka, yaitu Dia telah membuat perjanjian, mengadakan perjanjian kepada Nabi mereka, yaitu Nabi Musa alaihissalam, selama 40 hari. Selama 40 hari itu liyunzila alaihi Taurah, untuk Dia menurunkan kepada Nabi Musa kitab At-Taurah yang mengandungi nikmat-nikmat yang besar dan kebaikan-kebaikan yang amimah, yang menyeluruh. Jadi penurunan kitab Taurat ini kepada Nabi Musa merupakan nikmat yang sangat besar, kerana ia di dalam kitab itu ada petunjuk supaya manusia ini berjalan di muka bumi ini dengan jalan yang benar, seperti mana yang diarahkan, yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tentulah di dalam kitab itu termaktub perkara-perkara yang membawa kebaikan yang begitu banyak kepada mereka. Summa innahum lam yasbiru qabla istikmalil mi'ad hatta abadul ijla min ba'dihi ay zihabihi. Kemudian mereka ini tidak sabar dalam menunggu ketika Nabi Musa pergi, selama 40 hari meninggalkan mereka untuk menerima kitab Taurat, 40 malam. Kemudian mereka tidak sabar sebelum berakhirnya hari tersebut, sebelum genap 40 malam. Mereka tidak sabar menunggu 40 malam itu. Hatta abadul ijla, sehingga mereka menyembah al-ijla, anak sapi betina, setelah pemergian min ba'dihi ay zihabi, setelah pemergian Nabi Musa alaihissalam. Jadi ini adalah suatu perkara yang tidak patut, di mana mereka sanggup. Ini adalah disebabkan seperti mana yang kita tahu bersama, bahawa syaitan ini dia senantiasa mencari ruang dan peluang untuk menyesatkan manusia. Jadi apabila
Nabi Musa ini adalah orang yang dikatakan sebagai utusan Allah. Tentulah dia memberikan bimbingan, tunjuk ajar, memberikan nasihat kepada kaumnya Bani Israel, sehingga kaumnya itu tidak melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi apabila Nabi Musa alaihissalam meninggalkan mereka, maka disinilah syaitan ini mengambil peluang untuk menyesatkan manusia, kerana tidak ada orang yang membimbing mereka ketika itu, yaitu Nabi Musa alaihissalam. Ada dalam sebuah hadis di mana Nabi SAW ada menyatakan bahwasanya ilmu itu tidak dicabut dari dada-dada manusia, tetapi ilmu itu dicabut dengan matinya para ulama. Apabila mati, tidak ada lagi orang yang memberikan nasihat ataupun bimbingan agama, maka begitulah cara bagaimana Allah mencabut ilmu itu, yaitu dengan mematikan para ulama. Apabila para ulama sudah tidak ada, maka manusia menjadikan orang-orang yang jahil, orang-orang yang sesat, orang-orang yang tidak berilmu, yaitu ilmu yang benar tadi, menjadikan mereka sebagai ketua ataupun pemimpin. Apabila mereka disoal, mereka memberikan fatwa ataupun jawaban tanpa ilmu, maka mereka sesat dan menyesatkan orang lain. Sebab inilah bahayanya al-jahlu, kejahilan di dalam agama. Oleh kerana itu, setiap kita hendaklah berniat di dalam hati kita untuk senantiasa memperbaiki hati kita, yaitu dengan berniat bahawa di dalam hati kita hendaklah kita berusaha untuk yang pertama sekali untuk menghilangkan kejahilan di dalam diri kita. Dan yang kedua, hendaklah juga kita berusaha untuk menghilangkan kejahilan dari orang lain. Tetapi hendaklah disertai dengan usaha, bukan angan-angan saja, bukan niat tanpa ada usaha. Disertai dengan usaha, yaitu memastikan diri kita ini supaya selamat daripada perkara yang sangat dahsyat, penyakit yang sangat dahsyat, yaitu al-jahlu fid din, yaitu jahil di dalam agama. Ramai orang yang sesat, ramai orang yang memiliki kepercayaan, keyakinan yang batil, ramai orang yang melakukan perkara-perkara bid'ah, perkara pemikiran-pemikiran khurafat dan kesesatan ataupun penyimpangan, kerana mereka jahil dalam agama ini. Oleh kerana itu, setiap kita wajib untuk menghilangkan kejahilan yang ada, yang bertapak di dalam diri kita itu, maka hendaklah kita berusaha untuk menghilangkannya. Jangan kita membiarkan diri kita di dalam kejahilan, kerana ia membawa seseorang itu kepada kesesatan dan akhirnya membawa seseorang itu kepada kebinasaan. Jadi setelah Nabi Musa alaihissalam meninggalkan mereka, mereka tidak sabar menunggu 40 hari 40 malam itu. Mereka pun akhirnya, maknanya ini adalah hasutan syaitan yang mengambil peluang. Akhirnya sekali mereka beribadah menyembah sapi betina atau sapi betina.
setelah pemergian Nabi Musa alaihi salam. Baik. Makanya dinyatakan sini, wa iz wa'adna Musa 40 lailatan summa takhaztumul ijla min ba'di wa antum zalimun alimuna bi zulmikum. Sedangkan kamu tahu tentang kezaliman yang kamu lakukan itu. Kezaliman di sini ialah mereka mensyirikkan Allah. Ini kezaliman yang paling besar. Kezaliman yang paling besar dosanya ialah mensyirikkan Allah. Kezaliman itu ialah meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Lawan zalim ini ialah adil. Adil ialah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Orang yang menunjukkan ibadahnya kepada Allah, berarti dia adalah orang yang adil. Sebab dia meletakkan ibadah itu pada tempatnya. Dia tujukan ibadahnya itu hanya kepada Allah. Dia berdoa, mengangkat tangan, memohon hajatnya hanya kepada Allah, bukan kepada orang-orang yang ada di kuburan, ataupun wali-wali misalnya, ataupun kiai-kiai, ustadz-ustadz, hatta Nabi pun tidak boleh. Dia hanya menunjukkan sujud dan rukuknya hanya kepada Allah, memohon perlindungan, pertolongan, pengharapan, ketakutannya hanya kepada Allah. Berarti dia adil, sebab dia telah meletakkan ibadah itu pada tempatnya yang betul. Tetapi orang yang mensyirikkan Allah, maknanya dia adalah orang yang paling zalim, kerana dia meletakkan ibadat itu bukan pada tempatnya. Yang sepatutnya ditujukan kepada Allah, tetapi dia tujukan kepada selain Allah. Seperti mana Bani Israel ini, mereka akhirnya mensyirikkan Allah dengan menyembah selain Allah, menyembah anak sapi betina, seperti mana di dalam keterangan yang kita nyatakan tadi. Mereka mengetahui, kamu mengetahui tentang kezaliman kamu itu. Qad qamat alaikumul hujjah fahuwa a'zamu jurman wa akbaru isman. Maka hujjah telah tertegak ke atas kamu. Maknanya tidak ada alasan bagi mereka nanti, kerana Allah telah menegakkan hujjah, maknanya menyampaikan kebenaran, apa yang sepatutnya mereka lakukan, apa yang tidak boleh mereka lakukan. Apa yang sepatutnya mereka lakukan ialah Allah memerintahkan mereka untuk menunjukkan ibadah hanya kepadanya. Dan perkara yang Allah juga telah nyatakan larang mereka dengan keras ialah supaya mereka tidak sekali-kali mensyirikkan Allah. Fahuwa a'zamu jurman wa akbaru isman. Ia merupakan jenayah yang paling besar dan dosa yang paling besar. Jenayah, membunuh misalnya, mencuri, berzina, jenayah. Tetapi jenayah yang paling besar ialah mensyirikkan Allah. Kalau dia mati dalam keadaan dia tidak bertobat, maka dia mati tidak akan diampunkan dosanya oleh Allah. Tetapi kalau orang itu misalnya dia mencuri, dia tidak bertobat, dia mati, tapi dia tidak mensyirikkan Allah. Dia tidak mensyirikkan Allah di dunia ini. Di hari akhirat kelak, dua kemungkinan. Sama ada dengan rahmat Allah, Allah masukkan dia ke dalam syurga, dia ampunkan dosanya, kerana dia mentauhidkan Allah. Dan kemungkinan yang kedua, sekiranya Allah juga kehendaki, dimasukkan ke dalam neraka, kerana dosa yang dia lakukannya, misalnya mencuri dan dosa-dosa yang lain, tetapi tidak dikekalkan. Dia akan dikeluarkan juga oleh Allah daripada neraka, tidak dikekalkan, kerana dia di dunia ini tidak mensyirikkan Allah. Kalau dia pun mensyirikkan Allah, dia sempat bertobat dengan tobat yang sebenar-benarnya sebelum dia meninggal dunia, maka Allah ampunkan. Dan ini bukanlah bermakna bahawa dosa-dosa misalnya mencuri itu kecil, besar, perlu kita
wajib kita tinggalkan. Karena seperti mana yang kita nyatakan tadi, dengan dosa itu kemungkinan Allah masukkan dia ke dalam neraka. Dan neraka ini suatu tempat yang sangat dahsyat, yang sangat mengerikan. Diriwayatkan azab yang paling ringan, yang kecil adalah azab yang dikenakan kepada pacik Nabi, yaitu Abu Talib, di mana dia dipakaikan selipar ataupun sandal dari api neraka. Apabila dia pakai, terlalu panasnya sehingga hancur dalam perutnya, ini hancur sampai ke menggelegak dia punya otak. Begitu, itu azab yang paling kecil. Jadi jangan kita bermain-main dengan dosa. Jadi maknanya di sini, mereka telah melakukan jenayah yang paling besar, dosa yang paling besar, yaitu mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi oleh kerana itu kita mestilah menjaga akidah kita. Ada dalam satu riwayat Imran bin Husain radhiyallahu anhu, dia menyatakan, meriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah melihat di tangan seseorang, di tangan seseorang itu halqatan min suf, ada lilitan di tangan seseorang lelaki, ada lilitan. Kalau istilah kisah ini apa? Tangkal. Nabi menyatakan apa? Ma hazihi, apa benda ni? Lelaki itu pun berkata, minal wahina, ini untuk supaya menghindari daripada penyakit, terkena penyakit. Tapi dia lilit, ada lilitan di situ, di tangannya. Apa Nabi menjawab? Apabila Nabi melihat keadaan itu, apa yang Nabi jawab? Nabi dengan serta-merta menyatakan, inziha, fa innaha la yaziduka illa dha'fan. Cabut itu tanggal lilitan itu, cabut. Serta-merta Nabi mengatakan cabut. Sesungguhnya ia tidak menambah kecuali kelemahan. Kelemahan artinya, kelemahan seseorang itu akidahnya akan luntur, akan kurang dengan perbuatan memakai tangkal itu. Kemudian apa Nabi sabdakan lagi? Fa in mutta wahya alaika falan tufliu abadan, maaflah tak abadan. Sekiranya engkau mati dalam keadaan engkau memakai benda itu, maknanya dia tidak bertobatlah. Engkau, kata Nabi, tidak akan berjaya selama-lamanya. Jadi ini satu contoh bagaimana syirik ini dan juga jalan-jalan kepada syirik ini sangat berbahaya sekali. Makanya kita perlu berhati-hati, kita perlu berwaspada, kerana kepercayaan ataupun amalan-amalan syirik ini bukan tidak ada, masih ada, dan ia masih berlaku, terutama mereka yang mewarisi amalan itu daripada turun-temurun. Kadang-kadang mereka tidak tahu, mereka taklid buta, mereka ikut sahaja amalan itu, mereka pun tidak tahu. Tetapi asal usulnya amalan itu merupakan suatu kepercayaan, suatu pegangan yang bercanggah dengan Islam yang merupakan agama tauhid. Baik. Summa innahu amarakum bit-taubah ala lisani Nabi Musa bi ayyakula ba'dukum ba'dah fa'afallahu ankum bisababi zalika la'allakum tashkurun. Yani Allah, kemudian Allah memerintahkan yakni Bani Israel ini untuk bertobat atas nasihat nabinya Musa, seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa
agar menyuruh mereka bertaubat. Cara bertaubat ini suatu perkara yang pelik ataupun yang ganjil kalau kita lihat, tetapi ini merupakan syariat orang-orang terdahulu. Apabila Islam datang, maka syariat-syariat umat terdahulu dengan serta-merta secara langsung mansukh, terhapus. Terhapus. Tidak lagi boleh kita pakai hukum-hukum yang ada di dalam kitab suci umat terdahulu, seperti mana dalam kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur dan kitab-kitab yang lain. Walaupun ia merupakan daripada Allah, tetapi apabila datangnya Allah turunkan Al-Quran, Allah sendiri memerintahkan bahawasanya Al-Quran merupakan hukum yang muktamad. Artinya hukum-hukum yang lain itu tidak berlaku lagi. Jadi hukum di sini ialah hukum yang berlaku pada umat-umat terdahulu. Cara bertaubat mereka kalau kita lihat di sini agak ganjil. Apa taubat mereka? Cara mereka bertaubat, ayyaqtula ba'dukum ba'da. Mereka itu agar mereka membunuh di antara mereka. Itu taubatnya. Sebab apa? Sebab kalau kita pikir-pikirkan, memang patut juga, sebab mereka melakukan jenayah yang paling besar. Itu sudah cukup. Tidak boleh diterima dengan akal yang sehat. Mereka sanggup menyembah anak sapi betina. Kemudian supaya membersihkan dosa-dosa mereka itu, Allah perintahkan mereka bertaubat. Tetapi taubatnya itu agak, kalau kita perhatikan, agak ganjil. Dan syariat kita tidak begitu. Kalau misalnya orang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, dia bertaubat dengan taubat yang sebenarnya, tidaklah dia itu disuruh seperti mana apa yang diperintahkan oleh Allah pada Bani Israel ini, di mana taubat mereka ya dengan cara mereka membunuh sesama mereka. Fa'afallahu ankum, maka Allah memaafkan kamu dengan sebab taubat kamu itu. La'allakum tashkurun, mudah-mudahan kamu bersyukur kepada Allah. Jadi itulah yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang Bani Israel ini. Kemudian Allah menyatakan ayatnya yang berikutnya, wa iz ataina Musal kitaba. Wa iz qala Musa, ayat yang seterusnya. Baik. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan fa akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun summa ba'atsnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Jam berapa sudah? Sudah kan? Sudah kan Isya? Sudah Isya. Jadi oleh kerana sudah waktu Isya, maka kita hentikanlah dahulu kuliah tafsir kita pada malam ini. Mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang kita pelajari pada malam ini memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita, dan mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan taufik, hidayah kepada kita agar kita terus mensyukuri akan nikmat-nikmat Allah, yaitu dengan hati kita, dengan lisan kita, dan dengan perbuatan kita, yaitu dengan mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم